faly miaraba atsika jiaby zao. Zany anty mba hamaly amin'ny koragna ataon'olona maro, resaka ataon'olona maro zany agnatiny tambazotra serasera ty indrindra amin'ny Facebook. Mikasika zay mikasika ny hoe viavy boka avaratra jiaby makorely. Maro amitsika magnano vidéo na magnano pub isan-karazany viavy boka avaratra jiaby makorely. Maro makorely ny viavy boka avaratra. Okay? Zamba ano vidéo eny spécial amaly ikoragnan'olona abokoragnanareo miteny viavy boka avaratra makorely ty. Za boka avaratra, za boka mahay karakory viavy boka avaratra. Voalohany diso koragnanareo zay. Disovoko tena hoe diso koragnanareo hoe miteny efa vehivavy na viavy boka avaratra jiaby makorely. Diso. Zany ndraiky tsy famatra misy makorely amin'ny avaratra. Maro makorely amin'ny avaratra comme partout, comme aminareo agny. Donc anareo critique na mitifitra zay boka avaratra mety tsy mivoyage donc anareo fa zava avaratra fa za ty mivoyage. Maro faritany hitako, maro fivondronana hitako, Tamatavy, Majenga, Tananariva, Tsimitsima fa maro hitako. Maro makorely. Ka Madagascar zay feno makorely amin'ny tany jiaby fa tsy boka avaratra. Tsy haiko aby aheny maromaro aby anao koa mandeha Tananarivo, maro Tananarivo. Mandeha Tamatavy anao maro mandeha Majenga maro Donc raha teko volagny zegny karaha ty. Antsika tsy tokony tsika samby gasy tsy tokony hoe fampitifitifitry na fagnambanimbany na fagnaratsy amin'ny resaka makorely zegny. Avy eo zegny tsy tokony andeha ataontsika sujet agnatin'ny Facebook tsy tokony andeha atao thème agnatin'ny Facebook resaka makorely zegny satria zany tsy safidin'olona, tsy safidin'ny viavy ka izy teraka izy bebe andeha hitady vola izy andeha hagnano makorely. Tsisy olo nisafidy, tsisy vehivavy nisafidy andeha hanao makorely zany. Zay. Donc misy antony mahatonga olo zegny izy be tafagnano makorely. Zegny tokony sujet développé tsika isan'andro. Ino ny antony? Ny antony mahatonga ny viavy Madagascar nisafidy andeha hagnano makorely, tsy fidiny zany manao makorely. Asa tsisy, asa tsy ampy olo velon-tegna fa tsisy, fahantrana mare loatra, fijaliana mare iarahantsika mahita zegny. Création d'emploi tsy ampy ataon'ny fanjakana, mety tsisy feky iarahantsika mahita. Ka aleony viavy surtout amin'ny boka avaratra agny, izy mandeha mivarotro zavatra misy aminazy, mba fany mihina fany mahazo vola amelomany zanany any fanofanitramana fanijirama etc. Tozay izy andeha hangalatra, andeha hampangaro-poso, andeha tsoko andeha hamitika isoloko olo ambadimbadika ary. Zay no mahatonga raha zay fa donc zay combat-tsika, lutte-tsika ino mahatonga mahay maro makorely Madagascar na mahay maro makorely avaratra na atsimo na ndray fa tokony agny problème-tsika fa tsy hoe ke mandeha mitifitifitra magnaratsy ny viavy boka avaratra jiaby makorely. Na tokony izy ane riavako aby tokony ho izy anareo koa maharaka tantara mizaha géographie ny faritany nantsiragna io avaratra io. Tsy tokony misy olo ijaly zany. Tsy tokony misy olo ijaly zany raha ohatra ke tsy nipotegna ny fotom-pivelomana na fotom-piainana na velon-tegna n'olona avy avaratra agny. Tany avaratra io tany manan-karena, misy arenan-dranomasina no mahagaga hentsika jiaby zegny, misy arena-kibon'ny tany, misy resaka voly, misy maro be. Tokony tsy ampahantra ny ampijaly ny olona avy avaratra riavako aby. Zavatsika ho faritry sava. Faritry sava ny capitale Lavania. Lavania zegny raha zao tontolo zao zavatra tian'olo précieux zany Lavania zegny. Raha tadiavin'olona ary lafo vidy tsakaregna fa ny poteny izy amitsika agny tsisy vidiny. Efa igny velon-tegnan'olona 80% n'olona no olona jiaby faritry sava mivelogna amin'ny resaka Lavania. Potiky hagnano karakory. Les viavy tous les moyens sont bons. Misy manao makorely, mitombony makorely, tsy makorely fa mitombo, mpangalatra mitombo, ny mpandrava mitombo. Raha zavatra tsara nisy zegny taloha. Zay agny tokony problème idirantsika fa tsy hoe makorely viavy bon faut arrêter tsika gasy mba mifankatiavantsika.
andapa zay tany misy vary tsy tokony mosary olo avaritra na tsy magnafatra vary boka ivelany ka zay nikarikaraigna nampiagna le mpamboly vary namezagna fitaovagna ireo mpamboly vary afaritra andapa ary tsara qualité vary jusqu'à faritra andronana andapa io voe maro misy aomby maro tsy tokony hijaly hena aomby ahondragna antsokosoky tsy haiko karakory fandena aomby voe maro etsika jiaby ambilobe resaka volamena rena akibony tany ambilobe jusqu'à adareny mahazo voe maro jiaby zavavaritra haiko tsara amin'ny tanànanay io volamena tsy lany tam taloha aby volamena atao balany la flèche soma la flèche iny tsy haiky atao zigny karaha komin'ny faritry ambilobe mandeha jusqu'à voe maro labeka jiaby sy ny tariny io feno volamena jusqu'à volamena tsy lany mahantra fo lasa tsisy makorel mahefiny satria mijaly nosy be ilangilangy mangitry langilangy tanàna langilangy regny endtsika fa huile essentiel langilangy ilaigna amin'ny fagnamboaragna parfum ery dior sy ny tariny jiaby magnafatra huile essentiel ny langilangy avy nosy be fa tsy mandeha milôny le raha maty le prix ny raha tsisy raha pare mijaly fo vahoaka ary nosy be koa zay ville touristique na resaka tourisme il faut ko mandeha tsara nosy be ao tsisy olo mandeha mangalitra zay mandeha mandrava zany hoe mety mihegny makorela nosy be satria ka maro tourisme ny mandeha varotra mandeha restaurant mandeha hôtel nony alafosan'ny billet d'avion mandeha nosy be lafolafo par rapport les touristes tokony andeha mandeha tany hafa lavilavitry nosy be ke touriste jiaby avy andafo mandeha milefa mandeha tany hafa manjary mihegny touriste avy nosy be kafa mihegny touriste baka tsisy vola midry tsisy asa mandeha raha jiaby mifodifody mitombony makorela mitombony mpangalitra mitombony tsy haiko zegny le problème ry avocat ambanja etsika jiaby capitalin'ny cacao capitalin'ny café poivre ambanja tsy tokony ko resaka zegny fo zegny tokony famampandrosatsika tsy faritany antsiragna fo Madagasikara jiaby koa tsara fitantagnana raha jiaby zay Diogo misy secret misy pêche fois secret mba hainareo jiaby zay fa naty letry nimbiagna secret nandeha taty tsara velo piasa secret fa tsy mahazo karama par mois zegny tokony agnanaovantsika sujet isan'andro amahagna olagna ilutegna hoe karakory iverenany fitadiavam-bola nity velotegnan'olona taloha zegny mba amizay olo miaigny tsara olo jiaby mba mandroso zegny fiaignan'olona mandroso automatique ny tanàna ny Madagasikara antsika koa nisy vola nandeha tsara fiaignana fotopiaina fotopiveloman'ny tsika malagasy tsy zay baka varotro fo eran'ny Madagasikara nety vitsy niegny io makorel na mpangalitra niegny aby zegny zay raha makapika merci nareo nagnaraka hatramin'ny farany zegny zay le afatra andeha aminareo isan'andro volagna hoe viavy baka varatra jiaby makorel diso tsy viavy jiaby baka varatra makorel misy marigny makorel baka varatra mitovy partout comme partout Madagasikara